وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь: «إن ربكم تبارك وتعالى حيي كريم يستحيي من عبده إذا رفع يديه إليه أن يردهما صفرا». Бакъдолуш шу Дела эхь хеташ, комаьрша а ву, шен лайнах эхь хета цунна, цо шен ши куьг айдина шега дехча, цунна жоп ца луш, даьсса и шиъ юхатоха, юхадерзо. ХӀокху хьадисо гойту эхь хетар АллахӀан куцошх цхьа куц хилар. Делахь АллахӀан эхь хетар бохуш дерг адамийн эхь хетарех тера дац. АллахӀаца догӀучу кепара ду. ХӀунда аьлча Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: «ليس كمثله شيء», цунах тера хӀумма а дац, «وهو السميع البصير», хезаш, гуш ву и. АллахӀан эхь хетар бохуш дерг АллахӀан кхидолчу куцошх терра ду. АллахӀ хезаш ву, хазар АллахӀан куц ду. АллахӀ гуш ву, гар АллахӀан куц ду. АллахӀа кхоьллина долу адам а ду гуш. Делахь АллахӀан гар адамийн гарех тера дац, хӀунда аьлча Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь боху: «ليس كمثله شيء», цунах тера хӀумма а дац. Делахь АллахӀ гуш ву, адам гуш ду. АллахӀан гар АллахӀаца догӀучу кепара ду. АллахӀан гар муха ду бохуш долу хӀума вай цунна тӀекхиа гӀерта йиш яц, бакъо яц вай, хӀунда аьлча Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь вайна ца довзийтина иза, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал ца даьккхина иза. Цундела вайна тӀехь дерг Дала Къуръан чохь сацийнарг, Дала Къуръан чохь шен ду бохуш дерг, Элчано шен хьадисехь АллахӀе ду аьлла билгалдаьккхинарг, и сацадар ду вайна тӀехь дерг. Цунах тешар ду, цуьнца ийман диллар ду, мухал бохуш долчу хӀуманна тӀекхиа а ца гӀерташ. Цундела АллахӀан эхь хетар бохуш дерг иштта кхидолчу АллахӀана куцошх терра ду. Масалан, Элчано шен хьадисехь билгалдаьккхина, буьйса кхоалгӀачу декъе екъаелчий, тӀаьххьарчу кхоалгӀачу декъехь АллахӀ дуьненан стигала тӀе вахьа а ворсий, цо олу: «Шега доьхуш мила ву, ша цунна дала, шега гечдар доьхуш мила ву, ша цунна гечдан», олий. Эхь хетар бохуш дерг АллахӀан кхидолчу куцошх терра ду. Велавалар, АллахӀан хазахетар, АллахӀ оьгӀазвахар, АллахӀ тамаш бар, АллахӀ Ӏарш тӀехь лекхаваьлла хилар бохуш долу и ша дерриге АллахӀан куцош АллахӀаца догӀучу кепара ду. Муха вахьа вуссу, Ӏарш тӀехь муха нисвелла, муха велало АллахӀ, муха эхь хета АллахӀан бохуш долу хӀума дийца, цунна тӀекхиа гӀерта вай бакъо яц, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгал ца даьккхина иза. Вайна тӀехь цунах тешар ду, цуьнца ийман диллар ду. Масалан, АллахӀ гуш ма ву, вай а ду гуш, делахь вай гар АллахӀан гарех тера даций хаьа вайна. Цунах терра ду АллахӀан кхидолу сифаташ, муха ду, АллахӀаца догӀучу кепара ду. И ду вайна тӀехь дерг. Тахана вай юьйцур ю АллахӀана Ал-Кариму, Ал-Акраму, комаьршниг, тӀех сов комаьршниг бохуш йолу ши цӀе, иншааллахӀ. Ал-Кариму бохучу АллахӀан цӀеран маьӀна: АллахӀа мел кхоьллина долу хӀума, адамаш а, жиннаш а цхьана метте дӀа а хӀиттина, цара шега муьлхха а хӀума дехча, цо хӀоранна а ша дехнарг дала а делча, шен долчух цхьаллиг цхьа хӀума эшор доцург, шен лайнийн вонаш дикане хуьйцуш волу, ша лучунна чот ца еш, хьакъ волчунна а, воцчунна а шега дехале хьалха луш волу, шех тера комаьршниг воцу комаьршниг боху маьӀна ду Ал-Кариму бохучу АллахӀан сийлахь йолчу цӀеран маьӀна. Ал-Кариму бохуш йолу цӀе АллахӀа Къуръан чохь кхаа аятехь хьахийна. Хьалхара аят: «فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم». Лекха сийлахь ву АллахӀ, бакъ волу паччахь. Иза воцург бакъонца шена Ӏибадат дан хьакъ волуш кхин Дела а вац, Ӏаршан сийлахь Дела. ШолгӀа аят: «ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم». Баркалла олучо цо шен дуьхьа олуш ду, керстаналла дечо, боккъала а сан Дела цхьана а хӀумане хьашт вац, хьоле а, комаьрша а ву иза. КхоалгӀа аят: «يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم». ХӀай адам, хӀун ду и хьо тиларе дигнарг комаьршачу хьан Делан хьокъехь? Ал-Акраму боху, тӀех сов комаьршниг боху цӀе Дала Къуръан чохь цхьана аятехь хьахийна: «اقرأ وربك الأكرم», дӀадеша, хьан Дела ву тӀех сов комаьрша верг бохучу аятехь. Ибнул Ӏарабис, АллахӀа къинхетам бойла цунах, АллахӀан Ал-Кариму бохучу цӀеран маьӀна деш 16 дош далийна, доцца уьш хьахор ду вай, иншааллахӀ. الذي يعطي لا لعوض, цхьана хӀуманна дуьхьал аьлла а доцуш луш верг ву иза. الذي يعطي بغير سبب, цхьа а бахьана а доццушехь луш верг ву иза. الذي لا يحتاج إلى الوسيلة, шен лайно шега доьхучу хенахь, цхьа а адам шений, шен лайний юккъахӀотто хьашт воцург ву и. الذي لا يبالي من أعطى ولا من يحسن كان مؤمنا أو كافرا. Ша муьлххачунна а дӀадаларх а, диканаш дарх а чот ца йийриг ву и, бусалба валахь я керста валахь. الذي يستبشر بقبول عطائه ويسر به. Ша делларг шен лайно къобалдича, хазахеташ верг ву и. الذي يعطي ويثني, адаман дерриге хӀума луш верг ву и. ТӀаккха и хӀума цуьнгахь хиларна и хастош верг ву и, цунна и делларг ша воллушехь, шен эвлаяийн хьокъехь цо и дина ма-хиллара. Ийман царна дукха дезаш а дина, керстаналлий, фескъаллий, АллахӀан Ӏеса хиларий царна ца дезаш а дина, цул тӀаьхьа уьш хастийна цо шен сийлахь долчу Къуръан чохь: أولئك هم الراشدون. Уьш бу нийсачу новкъа тӀе нисбелларш аьлла. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. Делера къинхетамца а, цуьнгара ниӀматца а АллахӀ хьикмате а хууш верг ву. أنه الذي يعم عطاؤه المحتاجين وغيرهم. Шен рицкъано хьашт берш а, хьашт боцурш а чулоцуш верг ву и. Хьашт болчарна а, хьашт боцчарна а луш верг ву и. أنه الذي يعطي من يلومه. Шена реза воцуш, шена луьйш волчунна а луш верг ву и. أنه الذي يعطي قبل السؤال. Шега деха а дехале хьалха луш верг ву и. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: وآتاكم من كل ما سألتموه. Аша шега мел дехнарг шуна делла цо. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. АллахӀан ниӀматаш дагардан шу дуьйладелча, дагардан шу хьовсича, шуьга дагардалур дац уьш. الذي يعطي بالتعرض, сатийсанна луш верг ву иза. Дала боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. Хьо юьхь стигала хьалахьежош го тхуна, хӀай Мухьаммад, хьо верзане верзор ма ву оха, хьо реза волчу къилбан тӀе. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьалахьоьжуш сатуьйсуш хилла, АллахӀа къилба КаӀбат тӀе дерзадаре. И цо сатуьйсуш долу хӀума АллахӀа делла цунна, шега цо дехна а доццушехь. أنه الذي إذا قدر عفا, шен ницкъ кхоччушехь гечдийриг ву и. أنه الذي إذا وعد وفى, ша чӀагӀо йича и кхочушъеш верг ву и. أنه الذي ترفع إليه كل حاجة صغيرة كانت أو كبيرة, массо а хьашт шега дерзош верг ву иза. أنه الذي لا يضيع من توسل إليه ولا يترك من التجأ إليه. Дика Ӏамал ярца шена герга хилларг зене ца вийриг ву и, шега тевжинарг тесна ца вуьтург ву и. أنه الذي لا يعاتب, шен лайнера бехкаш ца дохург ву и. ЯлхуьтталгӀа тӀаьхьара дерг: أنه الذي لا يعاقب, шен лайшна Ӏазап ца дийриг ву и. Иштта АллахӀан комаьршонех ду цо вай дина къинош ца динча санна, ца хилча санна дӀадахар, вайн къинтӀера валар, вай дина вонаш диканашка хийцар, Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь ма-аллара: إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Ийман диллина дика Ӏамалш йинчеран вонаш диканашка хуьйцур ду АллахӀа. АллахӀ гечдеш, къинхетам беш ву. АллахӀан комаьрша хиларех ду цо гӀеметтахӀиттаза, кхиаза болчу кегийчеран вонаш лоруш дӀаяздеш ца хилар, церан диканаш дӀаяздеш хилар, царна тӀехь царна ял луш хилар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, цхьана зудчо шена тӀеэана, цхьа жима кӀант хьала а лаьцна шега хаьттинчу хенахь, хӀокхо хьаж дича, и хир дуй аьлла, хир ду, хьуна ял а хир ю аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу жимачу кӀентан хьаж хир ду бохуш дерг, хьаж дарна ял хир ю бохург ду. Дала фарз дина тӀедиллина долу хьаж тӀера долу бохург дац. Ша 15-ра ваьлча, ша гӀеметтахӀоттинчул тӀаьхьа шен ницкъ кхаьчча, цо дан дезаш, цунна АллахӀа тӀедиллина долу хьаж цунна тӀера долу бохург дац иза, делахь цо хьаж дича, хьаж дарна цунна ял хир ю бохург ду иза. Элчано оцу зудчуьнга хьуна ял хир ю бохуш дерг, оцу жимачу кӀантана гӀо а деш, цуьнга хьаж дайтарна ял хир ю бохург ду. ХӀокху хьадисо гойту беро динчу диканашна Дала ял луш хилар, уьш дӀаяздеш хилар. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаба аьлла, радияллаху Ӏанху: «يكتب للصغير حسناته ولا تكتب عليه سيئاته». Жимачо дина диканаш АллахӀа дӀаяздо, цуьнан вонаш АллахӀа дӀаяздеш дац, лоруш дац. ХӀокху кепара доккха маьӀна долу Ал-Кариму, диканиг, сийлахьниг, комаьршаниг боху цӀе АллахӀан хилар вайна хиъча, вай хӀоранна а тӀехь ду дог тешна хилар, билггал хууш хилар. Шех тера комаьршаниг воцу, массарал чӀогӀа тӀехсов комаьршаниг цхьа АллахӀ хилар. Ша мел доьхуш долу хӀума цхьана АллахӀе дехар, шен мел долу хьашташ цхьана АллахӀе дерзор, хӀунда аьлча комаьршаниг ма ву и, шен лайно шега дехнарг луш верг ма ву и, шега ца доьхучунна оьгӀазвоьдург ма ву и. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза аьлла ма-хиллара: «من لم يسأل الله يغضب عليه», шега ца доьхучунна оьгӀазвоьду АллахӀ. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.